tiin an au a. Field lama kalte le, field lama kalte le, a hnung lama rawn zuite chuan, a hnung lama rawn zuite chuan, Hosana! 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 Lalpa hminga lo kal chu, Lalpa hminga lo kal chu, fakin awm rawh se, fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur, kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Tiin a hma lama kalte le, tiin a hma lama kalte le, a hnung lama rawn zuite chuan, a hnung lama rawn zuite chuan, Hosana! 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 Fakin awm rawh se, fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur, ram lo thleng tur, kan pa Davida ram chu, kan pa Davida ram chu, chawimawiin awm rawh se, chawimawiin awm rawh se. Chungnung berah hian, Hosana! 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 Tiin an au a. Ram lo thleng tur, kan pa Davida ram chu, kan pa Davida ram chu, chawimawiin awm rawh se, chawimawiin awm rawh se. Chungnung berah khian, chungnung berah hian, Hosana! Hosana! Ziek le chun Lalpa, en te te le, Lalpa nangma hmang chun lang kawm zo tun. Ziek chu Lalpa nangma ni zin la. Nangma thlarau le nangma thu taka Lalpa, zie kochuom hi, aw Lalpa, khang lien zel thei ngei na Lalpa. Nangman aw Lalpa i umpi dingin la keng kong ta ta hi. Tukin zinga hei Haflong Pathian kohran hoten Lalpa maicham an din ṭum thumna, biakin ṭha deu mai hawng thei turin kohran hote kan lo kal khawm a. Chu kan biakin hawn chu heti zat mai hian kan hriatpui thei tur hi a lawmawm takzet a ni. Vawiin hian he kohrana rim taka lo thawk mek te leh lawi mek te, tin hmun danga insawn tawh te, engemaw zat mai unau lo kal a. Thil hlui tam tak te in thinlungah a awm ang tih ka ring a. Thil hlui nu leh pa te sulhnu te, nu leh pa te chettlatna te, tin keimahni te ngei pawhin Pathian thlarau kan lo dawnna hmun te pawh a ni thei e. Chutiang chu thil tam tak kan ngaihtuah let chuan lungtileng a awm ngeiin ka ring a. Pawh ni se, vawiin niah hian Lalpa maicham kan din thar hi Lalpa min luahpui thei tur atan Lal Isua hminga hlanna leh a hawnna hun kan hmang dawn a ni a. Kan thinlung te Lalpa maicham hlanna lamah kan hawn a pawimawh dawn a ni. Pawh ni sela Pathian thu thianghlim kan lo chhiar hmasa ang e. Exodus bung 25 chang 8 ah chuan ti hian kan hmu a. Tin, hmun thianghlim min siamsak rawh se, an zinga ka chen ve theih nan, tih a ni. Chu chu Israel te hnenah Lalpa Pathianin a phut ti ngei ngei tura a tih maicham din tura a hriattirna thu a ni. Tin, Sam ziaktu chuan Sam number 127-na chang bulah, Lalpan in a sak loh chuan a satu te an thawkrim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn ṭhat loh chuan a vengtu chu a mengrim thlawn mai a ni tih min hrilh bawk a. Lalpa maicham din chu Lalpa chenna tur leh Lalpa awmna tur atana buatsaih a ni a. Lalpa a lo chen ngei theihna tur atana din chu a chhunga miten kan tih tur a ni. Lalpan min tihpui loh chuan chu maicham te chu ropuiin lian hle mah seng, maicham hlui leh maicham hlu lo a ni ve thei a. Chuvang chuan Lalpa chenpui hi a pawimawh ber a ni. Kan building sak chu a te pawh ni thei e, a ropui pawh ni thei, ropui lo pawh ni thei, a mawi lo pawh ni thei e. Mahse kan mamawh ber ringtu tena kan mamawh ber chu Lalpa chenpui a ni. Chuvangin vawiin niah hian Lalpan he building ropui tak kan thiamna te, kan theihna te, kan neih zawng zawng nena Lalpa chenna tur atana kan khawr hmun thianghlima hi Lalpan min luahpui ngei se tih hi kan ṭawngṭaina a ni e. Khawvel sakhua zawng zawng te hian Pathian kan bia a, Pathian rin dan te, Pathian ngaih dan te kan nei vek a. Chung kan ngaih dan chu inang lovin kan vanram kai dan tur te, kan thih hnu piah lam nunphung te, kan suangtuahna te hi a inang lo vek a. Mahse, thil pakhat inang, suangtuahna pakhat kan nei a chu Pathian kan nei a, chumi Pathian chu amah kan biakna tur atana maicham din chungchang thu erawh chuan kan ngaihdan a inthuhmun vek a ni. Sakhua zawng zawngin Pathian biakna maicham din ṭha kan ti a, kan din vek a. Tichuan keini Kristian te chuan kohhran in church tiin kan ko ṭhin a, chu chu maicham kan tih hi a ni a. Tin, Juda ho pawhin chutiang chu an lo ti tawh ṭhin a, synagogue tiin a hming an lo phuah a. Buddhist te pawhin temple an ti a, Hindu te pawhin temple an ti a, chu chu Pathian chenna nia an ngaih, an Pathian biakna hmun nia an ngaih a ni. Chutiangin khawvela sakhaw tam ber te zinga mi Muslim pawhin mosque tiin an Pathian biakin, an Pathian maicham an lo ti a. Chutiang ang Pathian maicham sakna kawngah chuan Pathian mite hian kan rin dan ṭheuhah, keimahni ngaihdan ang ṭheuhin Pathian maicham, Pathian chenna temple din chu ṭha kan ti a. Hemi chungchangah chuan sakhua zawng zawng kan inlungrual vek niin a lang a ni. Tin, Pathianin Israel te hnenah hmun thianghlim min siamsak rawh se, an zinga ka chen ve theih nan, a ti a. Chuta ṭang chuan keini pawhin Lalpa chenna temple sak hi, Lalpa chenna hmun siam hi awm kan ti a, kan lo hre ve ta a. Tichuan Israel te hnenah Lalpa Pathian a cheng a, Chu maicham hmang chuan Lalpan a bia a, chu maicham kaltlang chuan an sualte ngaidamin an awm a, chu maichama chuan an inthawi a, thuthlung hlui inthawina zawng zawng chu chipchiarin vawiin nia sawi theih a ni lo. Mahse, ran tala inthawina, inthawi dan phung thil chi hrang hrang puithiamin a maichama amah chauha lut a, Pathian tan, Pathian hnena ṭawngṭai a, Israelte sual ngaihdamna tur dilsak turin maichama kawl a ni chhuak chhiarin puithiam a lut ṭhin a ni. Chu chu Pathianin a pawm a, chutiang chuan Israelten Pathian an be ṭhin a ni. Mahse, thuthlung thar a lo nih chinah erawh chuan Israelte tih anga mimal pakhat biakina kal a emaw, mimal pakhat maichama kal a, hnam zawng zawngte tana inthawi ni tawh lovin, mitinin Lalpa maichama mahni ṭheuha kal a, mahni inhlan a, mahni ṭheuh Pathian hnena in surrender turin thuthlung thara min lo zirtir ta a ni. Chuvang chuan keini Haflong Pathian Kohhran hote pawhin Lalpa chenna tur temple thianghlim kan sak hi Lalpan min luahpui anga, hetah hian Pathian kan bia anga, hetah hian Pathian kan ko anga, hemi hmun aṭang hian Pathian nen kan inpawl anga, hemi hmun aṭang hian kan thlarau nun chak lote chawmin a awm anga, hemi hmun aṭang hian kan hliamte tihdamin a awm anga, hemi hmun aṭang hian damlote leh natna hrang hrangte pawhin Lalpa chakna thar an la dawn a ni. Chuvang chuan he hmun hi Lalpan min luahpui se, tiin vawiin nia hian kan ṭawngṭai a. Chutichuan vawiin nia hian kan thinlungah cham reng tura kan duh chu Lalpain he maicham min luahpui loh chuan a satute hian an thawkrim thlawn mai dawn a ni tih hi a ni. Chuvang chuan thinlung takin he maicham hi hlan ila, Lalpa hnenah kan thinlung ṭawngṭaina nen vawiin nia hun kan hman a pawimawh a ni. Chuvang chuan Lalpan min luahpui rawh se, Lalpan min chenchil rawh se. Aw Lalpa, kan maicham thar hi khawngaih takin min luahpui ang che. Amen. Le tichuan Pathian hnenah he biakin hi hawngin ribbon chehchahna ka nei ang a. Tichuan biakin chhung he lampang ka hawng ang a, ka luh rualin Pi Tingkhawnem, Pu NK Hau ṭhiannuin he lam kawngkhar hi a lo hawng ve ang a, tikhan nu ho, hmeichhe lam ho te kha lamah in lut ang a, he lamah mipa ho te leh a remchang te kan lut hlawm ang a, kan awm dan a zirin ang vek lo mai thei a, a remchang chang te tiang chuan luh kan tum ang a, tin kan pastor te leh kan rawngbawltu ten hma kan hruai ang a, tichuan biakin chhung kan luh hunah kan chairman, kan meeting chairman, kan bialtu pastor-in inkhawm min kaihruai dawn nia. Le Pathian leh kohhran ten thuneihna min pek angin vawiin ni ah hian Haflong Pathian kohhran biakin Pathian mite chenna tur atana an lo sak chu Lalpa Isua Krista hmingin ka hawng e. Lalpan malsawm rawh se. Amen. Malsawmna kan dawng chho zel a, sum leh pai, tha leh zung tam tak sengin, tuna kan biakin hi sak a lo ni ta. Hei, kum 2022, kum 2022 February thla khan biekin zo fel chiah lo mah ila, ṭhuna vangin Lalpa Isua hminga hlanin kan luah lut ta, tin hei Pathien khawngaina zara steel plate a inziek saw, cheng sinna lai min an tum sak a, anni unau la ṭanpuite le kan hriat chian zual theina, unau Upa Rimawia fanu a ni a, Upa Rimawia te chhungkua, Lalpan tam takin an thawk ramna tam takin Lal khuong pawn lama ṭang te pawn hmangaitu te duh tak, hmangaitu kan han dawng ve a, chung zingah chuan unaunu Darziki, Kamsaw aṭangin cheng 5000 in hei kan biek in sak pui a nih. Tin, chumi bakah rawng kan lo bawlpui ṭhin unaunu Lalṭanpui Hauhnar te unau, Mizoram te chungah pawh lawmthu a sawi tak zet a nih. Chuan hemi bakah hian boundary wall siamna tur dingin cheng 270,000 lai an sanction ve bawk a nih. Aw, 70,000 ka chu pek a nih chu. Nuai kha kha mimal aṭanga kan han thei te a ni a. Tin, department aṭang ten ṭan an la nasa em em a. LAD ni se, PYD ni se, tin Sunday School department lam aṭang te ni se, ang te kha kan siam zat te a ni a. Tin, kohhran mimal aṭang ten kan fai a, kan han dem khawm khan bang lam hi feet 32 a ni a. Tin, veranda lehlam ve ve a, feet 5 ve ve niin an sa zo thei hram a. Hei biekin pathumna hi vawiin nia. Thil ding chu tak a ta ni lo chu, lawmthu hrilna in, ei local chairman-in, hi hi, Darkawm suoa hin, ei general secretary-in, an thei ang an hung thun a, hi mi an bawm pek sien la, tuin lo inzai ka ta chu, a hun ka lawmthu hrilna kan hang hmang lo ding sien la, hi mani chu a hung remchang a awm a, hotu dang hai khawmin, a lo hril lo hman chun an ni, khawm an hril thei ding ni sien la, keima tieng panga chun, chu chu ka hun an hmang lo ni sien la, ka lawm. Lalpa hi biekin hi, kohran hai ta dingin, thlarau malsawmna tam tak, an dawng a, taksa khawm malsawmna an dawng phana ni theina ta dingin, malsawm zing raw se ti chu ka dang tu pau la, ni raw se ke. Ei local chairman hung sien la, min ban ka ti. Chuong taka lo lo chun, ei hlan ding, Muolhoi local hi, an mi thlirna, an mi fe kha, mi fe kha ram ti khawm an mi, ei hlan, ei lo hi sen, ei lo sen, ei hlan kha, an pa, ei fu, ei hlan kha, ei. Tu, an fe fe lam a, Biek thar lo vuina, local association a biek thar lo vuina hi, hi pa ka tu tu pa tu hi, Lalpa sa ding ka ni pa. Date tarik 13 ko 2025. Evan Lalmai Thangserna, Upa Rosonama, Secretary, Muolhoi Local. Hi, kan tawk a, tu te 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 na, hi kan na ya. Ko chairman in, ko chairman in, ko kan sam ka chin la, en ba su. A pen thei, ko la ko ma ka ko na ka sa ko ke, ko le ni. Le, Lalpa chu mi ni, ko te nong ke ta. Ani chu lo ko te. Kan sa a. Chuan ṭha kan ti em em a kan nih tawk ni vangin. Chumi hnungah chuan a vawi hnihna atan a bang brick hmangin chung rangva ṭha deuh maiin kan sa a. Hma kan sawn hret a. Chuan a vawi thumna ah chuan biak in ṭha leh zual Pathienin an pek hun lai level a khawi hmuna pawh awm se, biak in zahpui awm lo tur, chhung mawi tak a chei, a bang darthlalang vek a siam, chung ṭha tawk, ṭha tawk te, biak maicham kan tum ding leh a, a lo awm hle mai, kan lawmpui tak zet a. Chuan, General Headquarters aṭangin lawmpuina te kan hlan ve a na, kan chairman ka lo ding se langin a ṭha ang e. Chuan General Headquarters a hotute lehna kan inbiakna dawng sin, inthak pen ni lo va, kan kal ta a. Biak in te pawh kan hawng a, chun ti lo kan kal ta a. Kan kal hma pianga tam deuh deuh pe thei kan ni lo tih min hriatsak tur a ngai a. Chuvangin kan lawmpui ve a ni tih hriatna tur atan, kan Headquarters kan thei ang tawk cheng 2000 lek. Min hian kan hman ve lo a ni. Chairman lo ni sak se langin. Le, a chanchin a tir te aṭangin engkim mai fel deuh mai pui pawh kan hotuten an lo nei a, kohhran fel tak kan ni tih a langin ka hria a, engkim mai kha a fel a, tin, a technical report kan han tih ang ziaka an han report ang ang pawh kha a fel fai ṭha mai a, mipui hnenah a chhiar chhuak chauh a ni lo va, a puiin mi han sem leh nghal kha an enkawl tak hle mai. Kan hotute inpekna leh thawhrimna te khatiang zawng han buatsaih a, han chhut chhuak tura an thawh te dan tur te kha biak in sak hawi kha, an inpekna a ropui hle mai. A tir te aṭanga thawktute zawng zawng an thaw sa te nen lam record fel thlap mai. Sum chu a kal pawh awm miah lovin, an han ti fel thlap mai a. Cheng nuai tam tak thawh aṭangin cheng 100 level vel thawh thleng pawhin an report fel thlap mai a. Ni ka ti ang kha, Pathianin thil ropui tak a pe tih ka hria a. Hle mai, tin hei, kan biak in hi kan hriat tawh ang khan, kohhran chuan nasa takin an thawk a, an pe a, ṭhen zawng zawng te nen ziak vek a ni bakah, a pawisa fai ni lo, a kai na rawn petu te, a pawisa fai pawh ni se, thil dang tu te, khatiang kha, engemaw zat, engemaw chu zawng zawng te pawh chu fel thlap mai, hotuten an han ti chu zawng zawng infik khawm chuan biak in ṭha, a maicham thianghlim tak kan han din fel thei ta hi a lo awm mai. Hla siamtu Aw Lalpa, hmangaih ropui chu hausa reng rual lo a ti ang mai khan, nei em em ti pawh kan ngaih lo te hnen aṭang khan, a pawisa lo chhuak zut mai a, Pathian kohhran an hmangaihna vangin an nei piah lamah pawh an lo che a ni thei e. Nu leh pa hriatrengna tur atan te, pi leh pu hriatrengna tur atan te, kha leh sum thaw ve hrim hrim tur naupang tein an rawn pe a. Chuan a chhung lama mawi taka lo lang leh a pawn lam te, a gate pawn lam te nen lam hian mawi takin biak in kan han nei fel thei hi a va lawmawm teh em. Biak in hawn tawhah chuan a fel fai tawh mai awm le tih tur ni ka hria. Pathian leh kohhran hote hnenah hian lawmthu kan sawi bawk a ni e. Vawisun Haflong Local Biekin kum tam tak el an lo sawl ta lawmna ni tlungin, vawisun hin an local chairman Evan Hmangaithang le inpawlna hun tawite hmang dingin hun kan hang siem ding a na. Le Haflong Local Biekin bawl ṭan kum hi, kum iengtik kum am a lo ni a? Lawm a um e. Hi Biekin bawl ṭan kum hi a hma kum hi 2017, June ni 29 khan ṭan a nih a, lungphum ṭan a nih a. Chutaka inthawk chun ṭanin chawl lovin kan thaw ngar ngar a. Hi vawisun ni hi a hun hawng thei dingin Lalpa hratna zarin a mi ṭhuoi tlung a, kan lawm em em a nih. Chun hi lai local-a inthawka lo inlawi ta hai po po kha, Mizoram tieng panga um dan hmun hrang hranga um hai kan fiel a. Chu kan fielna chu mi ngai poimaw pekin mi iemani zat an hung a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin General Superintendent Reverend Zohming Thanzama-in Lal Isu hmingin hawngna a mi nei pek a, kan lawm hle a nih. Le, annawleh sum le pai hi iengtin am in lo intuok, iengtin am sum le pai finance tieng pang iengtin am in lo hmu suok a, hieng chen chen hieng ang biekin ropui tak hi in hang hmu thei am a nih, ei hang lawm thei hi iengtin am in inbuotsai am a na? Sum le pai hi tlawmngai, in tina kan intuok a, chu el khela chun intiemkamna in khata a member izir khan tu khawm awl loin nuhmei naupang chen khawmin an thaw thei ang ang thaw dingin, khang khan intuokna, intiemkamna kum khat sunga dingin chu zat kha zat chu thaw ka tih tiin kum tinin kan thaw a. Chun kum khat sunga pe zo naw hai khawm kha a kum nawka khan pe dingin kan ngen nawk a. Khang khan hlawtlingna kan hung chang pei a. Hi hi vawisun ni hin hawng theiin kan um a. Lalpan a mi thawpui tak zet a nih. Mi tlawmte el kan na chu, Lalpa mi thawpuina zarin hi kum 8 sung, vawisun April ni 13-a hin, ni hin hawngna program kan hang nei thei hi kan lawm hle a nih. An le, biekin lawmna ding hin inbuotsai dan iengtin am ei lo buotsai a? Ni e, kum hni voi hni kan thul a, a san chu, kan thulna san chu kan la zo fel naw leiin, zo fel loa hawng kha kan nuom si naw leiin, zo fel ngei ni sien la tiin kan extend nawk a, kum hni kan thul a, tu kum hin hawng thei dingin Lalpa hratna zarin kan hang um hi kan lawm khawp el. Le, hi lai local-a inlawi hi kohran member iengzam? Tu tak hin chu, hi keini hi an min pemsan nasa ta em em a. Mizoram-a khawm hin in 16 vel an min pemsan a. Muolhoi tieng hai khawm khan an mi maksan bawk. Tuhin chu kan tlawm ta khawp el a. Member hi 100, tu chena dingin chu 100 hi chu kan la tling kan ring a. A ina tiem ding ruok chun in 22 vel chu kan la nih. An le, hi biekin lawmna dinga in mi fiel hai le khaw tieng tieng inthawka hung am an um a? Hi. Tlan khawm iengzam an thei a? Mizoram Khawruhlian inthawka hung dam, Aizawl inthawka hung, chun Kolasib inthawka hung dam. Chun hi Barak District Headquarter Pastor hai le District Official hai le pensioner hai khawm fiel an nia. Amiruokchu pensioner hai hmel ruok chu hmu thei an um naw a, an harsatna le an hung, iemani damnawna lei ning a ta. Chuleiin chun an hung thei naw a nih. Sum hi iengzam A bawlna dingin sum iengzam a lo inseng phak a le? Aw, vawisun ni chena a seng kha hi, mistri hai hi rod le cement hi chu a vai kuli haiin an mi thap pek a. Chun balu le chips le ita hai po po hi chu hnatlangin kan thak vawng a nih. Chutaka chun mihriem tha a daleina hai khawm khan kan ṭhang a. Chutaka kan tha seng po po kha, kha ei report-na khan chu hnatlang tiin a ziek a. Hnatlang zat ni loin tha seng zat a ni kha. Tha seng zat kha 1149 tha seng a nih a. Chutaka chun a sumin inchangtir inla, mi pakhata tulai chu jugali-in cheng 600 an hlaw a, amiruokchu keini kha chu cheng 500-in a china lienin, average-in hisap inla, tha 1149 chu cheng 500-in ei hang et chun cheng 574,500 a fu phak a. Hi va seng sona hai le khan expenditure hai khan ei hang bel chun, cheng 82,2,767 kan seng phak a ni chu. Tu chena hisap dana chun. A ropui deu, Lalpan malsawm pei raw se. Le a tawpna aw. Hi Haflong Biekin ropui tak el hi. A dung feet 55 le a khang feet 32. Chun veranda feet 5, feet 5-in feet 10 sir tienga hin mawi takin Barak district sunga chun biekin ropui tak el. Tuol hi feet 10. A veranda hi feet 10 belsa a nih. Chu biekin vawisun hin Barak district sunga biekin mawi tak kohranhai hmel inlangna ei hang hmu theiin Haflong local-in thei tawpin tha le zung sengin Lalpa hratna ringin an lo bawl a, mani sum fak ai peiin kohranhaiin hi biekbuk hi Lalpa chengna dinga bawlin vawisun hin lawm a lo ni ta. Tha khawm, tha 1115 chuong tha sengin mipui tha le mimal tha le, chuong chun hi biekin hi vawisun hin Lal Isu hmingin ei lo lawm a nih. Lalpan kohranhai le hung khawmtuhai le Barak district sunga hre phak taphawtin Lalpa ropui zie hrein Lalpa inpak ei tiu le. Lawm e. Khawvel lungngaina le buoina ram hi zawng kum rei lo te tana duan a nih. A vul lai ni rei dawn si lo va, khawlo la awm tur nghana mai a nih. Hringni dam chhung hun le ni te hi, aw, hlimthla anga ral leh mai turin hun le ni her liam zel hian, thangtiang kawl rawna her liam pui mai dawn asin. Thlaler ram rova hian Lalpa i ram kan ngai. Nunna hlim reng a awm lo ve. I tel lo chuan ka nung zo lo a lawm. Awm khua harin tlai ni len a har. Ka ngai nun thing i dai hlim hnuaia. Aw, min lo chawltir ve mai ta che. Ka thla riang lung che. Hmana hruaitu ropui Mosie i tel lo chuan, Jordan ral kai kan zuam lo ve. Lalpa, i hmangaite kan chau a nih. Kanan romei le ni tla zam vel han thlirin kan lung a leng mang e. Aw, kan lungkham ram, kan ram ngaih lai a nih. Rauthla talin lo leng le la, min hruai kai ang che ram tiam Kanan ram mawi chu. Ram ni tla ngai lo kan thlen huna chuan, kan thawhrimna zawng zawng chawlhsanin, hnutiang ram reng kan hawi tawh lo vang. Beram no hnehna hla mawi sain, chu rama chuan ni tlak le zan thim, aw, a awm leh tawh ngai lo vang. Kan mi lungtu kal hmasate nen, ṭhenna biahthu reng reng kan sawi tawh lo vang. Chhandamtu hming vanga riang zawng zawng te hi khawvela hian kan cham rei tawh e. Kan hawng tawh mai dawn e Lal hnena. Hringnun buaina ram hi kan ning tawh e. Lo kal tawh mai rawh hnam tin Lal ropui. Aw, i hmangaite min hruai turin kan lo hmuak ang che van boruaka. Eden sual hliap lei an che dawng tiang chhawn turin. Khawvel lungngaihna le buaina ram hi zawng kum rei lo te tana duan a nih. A vul lai ni rei dawn si lo va, khawlo la awm tur nghana mai a nih. Hringni dam chhung hun le ni te hi, aw, hlimthla anga ral leh mai turin hun le ni her liam zel hian, thangtiang kawl rawna her liam pui mai dawn a sin. Thlaler ram rova hian Lalpa i ram kan ngai. Nunna hlim reng a awm lo ve. I tel lo chuan ka nung zo lo a lawm. Awm khua harin tlai ni len a har. Ka ngai nun ding i dai hlim hnuaia. Aw, min lo chawltir ve mai ta che. Ka thla riang lungngai a rum. Hmangai thlifim in min thawi dam le ta che. Hmana hruaitu ropui Mosie i tel lo chuan, Jordan ral kai kan zuam lo ve. Lalpa i hmangaite kan chau a nih. Kanan romei le ni tla zam vel han thlirin kan lung a leng mang e. Aw, kan lungkham ram, kan ram ngai lai a nih. Rauthla talin lo leng le la, min hruai kai ang che ram tiam Kanan ram mawi chu. Ram ni tla ngai lo kan thlen huna chuan, kan thawhrimna zawng zawng chawlhsanin, hnutiang ram reng kan hawi tawh lo vang. Beram no hnehna hla mawi sain, chu rama chuan ni tlak le zan thim, aw, a awm leh tawh ngai lo vang. Kan mi lungtu kal hmasate nen, ṭhenna biahthu reng reng kan sawi tawh lo vang. Chhandamtu hming vanga riang zawng zawng te hi khawvela hian kan cham rei tawh e. Kan hawng tawh mai dawn e Lal hnena. Hringnun buaina ram hi kan ning tawh e. Lo kal tawh mai rawh hnam tin Lal ropui. Aw, i hmangaite min hruai turin kan lo hmuak ang che van boruaka. Eden sual hliap lei an che dawng tiang chhawn turin.